Daj samo to dobro. Stani na ovo. Simon. Kaj? Da. Kaj ti je, jo? Stani, stani. Hižete, joj. To je kuda mi seba. To je to. Da, da, da. Kako ideš ti, Bog? E tu boš vidio gdje su ležale. Nisu gore. Ali tu su neka spala možda čera. A? Gle. Evo, ale majko. Pa tako je ono spalo prema moje čeke. Stane malo. Kaj ti misliš, kak je mater? Kako ona naprej, suvo. No, tu su malje. Sam možda i prasila, evo. Evo. Možda ubaču. Pa žive tu. Jebi ga, ima vodu, suvi se. Kaj levo, bogati? Reci. Gdje ste vi sada? Evo, prešli smo kuće ove stare gdje su ležale kao unutra i to. Dobro, a da li to kad si slučete da još dojdeš džipom po mene, ja i Mika smo evo tu dole na putu. Ajde, bude, ajde. Ali imamo još 10 minut sigurno. A? Gdje su? Dole. Na kojem putu? Samo po ovim dole, a? Sigurno sad na glavni. Glavni šudrani ili cestu baš ovu? Glavni šudrani. Ajde. Ali onaj kuda smo mi krenuli, gore, ne ono kuda su oni išli. Znači desno da se drži. Znači kad peš dole još ne ovuda kud ste došli, nek desno, ne. E, tu bi možda Madetka došao. Traktor. Misliš? To je to, da. Ja mogu ga vratiti. Pa onda ga očari, na, čuješ? Očari ga do auta, ga umaju kurac. Takav put. Malo kurac muka im bez veze. Ajde tako je. Mora da ide. Ajde samo to dobro. Kada tu ih ostavimo, a more on to uopće? More. A? Ajde, budite, Nativno, da.
Seži si do nogu i... Rokaj. Jebate. A? Da. Tu i bomo, ovdje i bomo stavili. Tu se okrene i to je to. Kam? Ha ha.